Halo, salam jumpa kembali di channel Nulikania. Terima kasih banyak pada Anda semua yang telah hadir di channel ini. Semoga Anda semua selalu berbahagia dan selalu ada dalam berkat kesehatan, juga lindungan dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Para pengamat sepak bola Malaysia dan pelatihnya selalu mengomentari kemajuan pesat kinerja Pak Erick Thohir dan Coach Sintayong ya. Indonesia jauh meninggalkan Malaysia di semua kelompok umur. Bahkan sesekali mereka mengkritik Datuk Hamidin kenapa tidak bisa meniru seperti Pak Erick Thohir katanya. Intinya mereka mulai sadar bahwa kinerja kepengurusan sepak bola Malaysia kalah dengan Indonesia. Mari kita simak perbincangannya. Ini dia. Dan nampak sangat drastik juga dia punya peningkatan. Pandangan coach terhadap bola sepak di Indonesia sekarang? Okey, bola sepak di Indonesia sekarang sangat berubah kerana Erick Thohir. Erick Thohir adalah pengurus atau yang mengendalikan saham Inter Milan. Jadi beliau punya networking di seluruh dunia cukup bagus. Dan cara beliau bekerja ini akan sangat teruji lah bila mengendali PSSI dengan mengendali Inter Milan adalah dua hal yang berbeza. Community dalam PSSI bisa boleh bekerjasama dengan dia lah. Ada Ratu Tisha juga. Ratu Tisha dan Erick Thohir ini akan membuat perubahan yang besar. Kalau kita tidak berbicara tentang Sintayong, dalam ketika Indonesia sedang meniti sebuah perjalanan yang luar biasa, dia kata ni, Erick Thohir sebagai ketua umum PSSI sudah pun melakukan rundingan dengan Sintayong yang menyaksikan beliau akan kekal sebagai ketua jurulatih pasukan timnas Indonesia sehingga tahun 2027. Dan sekiranya itu terjadi, beliau akan menjadi pelatih timnas terlama yang memegang jawatan tersebut. Cuba hang tengok Indonesia dikala Sintayong mula-mula mengambil daripada Scott McManamy kalau tak silap aku sebelum tu. Anda masih ingat dengan nama tersebut? Dan bandingkan dengan Indonesia sekarang. Jauh. Semalam aku dah tengok satu diskusi di kabel televisyen Indonesia lah. Ada beberapa panel. Entah apa yang mereka cakapkan, mereka bincangkan. Ada yang pro dengan keputusan tersebut, ada yang kontra dengan keputusan tersebut lah. Yang pro dengan keputusan memperpanjang kontrak Sintayong ni cakap, this is the perfect situation for us kan. Dia ada dynamic dia dengan presiden federation dan is for the greater good. Sekarang ni sangat positif. The public notion is positive, result is positive. You can see the work of Sintayong. Ada juga yang cakap Sintayong ni hanya hebat kalau dia disuap oleh Erick Thohir. Bukankah itu yang perlu? Itu yang kita mahukan. Itu yang kita ketagihkan. Itu yang kita ketagih. Semua kita negara mahukan dinamik yang sangat baik di antara presiden dan ketua umum dan juga dengan ketua jurulatih pasukan kebangsaan. Dan Indonesia ada perkara itu sekarang. Adakah kita boleh kata perkara yang sama tentang Malaysia? Saya tak nak berbicara tentang Malaysia sekarang. Saya nak kekal di topik Indonesia. Kerana saya just nak give flowers. Saya nak memberikan bunga. Kepada pemain kegemaran saya di Asia Tenggara pada ketika ini. Yang mana ada pemain-pemain naturalisasi dan warisan, dan kemudiannya ada pemain-pemain yang berpangkalan di liga domestik. Kadang-kadang untuk melangsungkan perkahwinan antara dua komuniti ini bukan sesuatu yang mudah. Tapi kalau ada pemain tempatan, pemain yang lahir membesar dengan budaya Indonesia melalui sistem bola sepak di Indonesia yang kemudiannya sedang beraksi di Eropah, dia akan menjadi jambatan di antara dua komuniti tersebut. Memang kalau tengok sekarang ni memang kita masih lagi ketinggalan dengan negara-negara jiran, tapi saya tengok sekarang ni pun banyak pihak FAM ke FAS dah bergerak, dan kami sendiri pun memang
sangat berterima kasih kepada FAS yang memberikan sokongan kepada kami, support kepada kami dari segi pembangunan, dari segi aspek latihan yang kita sokong kami dari segi bantuan untuk padang latihan. Jadi alhamdulillah. Saya lihat pendapat saya, pasukan Indonesia sebenarnya dia dah mempunyai skuad yang baik ni agak lama sebenarnya. Sebelum ini mungkin mereka bersama dengan skuad kebangsaan tak nampak kewibaan mereka, tetapi apabila mereka dah 2-3 tahun bersama dan turun bersama dengan skuad 23, nampak ada impact dan improve dalam pasukan mereka. Dan juga persiapan untuk kita juga bagi saya mungkin terlalu lamalah di sana. Mungkin mereka dah terlampau lama, dah jadi tepu kat sana, dia punya peak tu dah habis. Kita kena contohin macam Indonesia buat kan, dia Shin Tae-yong tu dia coach national team, dia coach under-23. Adakah tim Pangkuan buat macam tu kat Malaysia? Bagi kesinambungan tu ada dengan skuad power kita ni. Saya rasa mungkin sebab coach Indonesia tu ramai pemain senior dia yang berada dalam skuad power 23, mungkin itu lebih mudah dia kan. Macam kita tak ada, jadi agak sukar untuk Coach Kim Panggon menilai pemain senior, lepas tu nak tengok Piala MFL yang rata-rata pemain bawah 23 beraksi kat situ. So mungkin satu tugas yang sukar lah kan. So dia terpulang kepada FAM ataupun sesiapa yang menjadi pemilih ataupun apa sebagainya. Tapi itulah saya cakap, lain mungkin di Indonesia lain sebab mereka ada ramai pemain senior yang boleh beraksi dalam skuad bola 3 tu. Ini menunjukkan pengaruh beliau dalam bola sepak dunia cukup baik, cukup besarlah sehingga kan kelab-kelab lain mampu bekerjasama yang baik dengan beliau. Dan untuk pengetahuan korang juga, beliau ni bekas chairman pasukan Inter Milan, dan kalau korang tengok keagraban beliau dengan pemain-pemain dan juga coach cukup rapat, selalu makan bersama-sama, turun padang bersama-sama. Cuba korang tanya Datuk Hamidin, mampu ataupun tidak beliau jadi macam Eric ni? Tepuk dada, tanya selera. Apa-apa kalau kita nak nampak bola sepak kita maju, orang atasan tu yang patut ubah dulu, barulah bola sepak boleh maju. Dan dalam masa yang sama juga, Shin Tae-yong juga menjadi jurulatih untuk skuad senior dan juga pasukan junior. Jadi kat sini boleh nampak kesinambungan taktikal dan juga pemain. Sebab apa? Player-player pun dah biasa dengan taktikal Shin Tae-yong. Sebab apa? Mereka dah terbiasa main untuk skuad senior, skuad junior. Sebab betapa pentingnya untuk sesebuah pasukan, untuk bina pasukan, haruslah bermula dengan usia yang muda. Permainan pasukan Indonesia memang cukup baik, cukup rapi, cukup cantik, cukup menarik untuk kita saksikan cara permainan mereka ni. Tiada defensive football, tiada long ball, tapi apa yang mereka terapkan adalah bermain secara taktikal yang baik, secara short pass, secara attacking football. Dan pemain fitness pemain mereka pun cukup baik lamat. Dan paling penting adalah mereka ni tidak gentar bertemu dengan pasukan-pasukan yang lebih baik, lebih bagus daripada mereka. Aku cukup tertarik dengan pemain-pemain keturunan pasukan Indonesia ni adalah semangat mereka ni untuk mewakili pasukan Indonesia ni memang cukup tinggi lah. Pemain-pemain muda ni dapat banyak minit permainan untuk skuad utama dalam Liga Utama Liga Indonesia. Boleh nampak yang pemain-pemain ni, pemain muda Indonesia ni bermain untuk skuad utama, untuk Liga Utama Indonesia. Bukannya mereka ni bermain kat Piala Division 2 ke 3 ke Piala Presiden bawah muda-muda. No, mereka ni semua ni bermain untuk skuad utama, untuk Liga Utama Pasukan Indonesia. Dihabarkan sebelum ni Liga Indonesia ni telah mewajibkan setiap pasukan menurunkan pemain bawah 23 tahun dan bermain 45 minit. Oh, lupa Mat, ada lagi satu sebab kenapa pemain Indonesia ni cukup baik. Mereka semua ni tak ada warnakan rambut ke apa. Rambut semua sama hitam je Mat. Lupa nak bagi tahu sebab tu. Ya, intinya menurut mereka perkembangan sepak bola itu bagaimana dari atasnya ya, berarti bagaimana yang mengurusnya, seperti Bapak Erick Thohir yang mengembangkan sepak bola Indonesia ini menjadi maju pesat, dan mereka Malaysia pun berpikir seperti itu. Jika kepengurusan mereka memang baik dari atasnya, tentu akan ada kemajuan ke bawahnya ya, kepada timnas sepak bolanya, dan itu mereka sangat memuji pengembangan sepak bola yang dilakukan oleh PSSI, yaitu di bawah Pak Erick Thohir dan juga pelatih Shin Tae-yong ya. Itu sudah diakui oleh semua negara sepertinya ya. Dan untuk di Malaysia memang harus dilakukan riset ya apabila ingin melakukan mengambil pemain naturalisasi. Apakah banyak pemain naturalisasi Malaysia yang disebar
di negara-negara lainnya dan untuk diambil menjadi pemain timnas yang cukup bagus begitu? Ataukah seperti yang mereka telah lakukan sebelum-sebelumnya, yaitu mereka mengambil pemain tempatan, yaitu orang-orang yang lahir memang di Malaysia begitu, baik itu kewarganegaraannya di luar atau seperti apa, tapi yang dilahirkan di Malaysia, bukan berarti berdarah Malaysia ya, berarti seperti itu. Semoga saja apa yang telah diraih oleh Bapak Erick Thohir dan juga Coach Sintayong itu bisa dipertahankan, bahkan bisa semakin maju ya, bersama perjuangan juga timnas Indonesia yang semangat nasionalismenya memang sangat luar biasa, baik itu pemain dari lokal Indonesia sendiri ataupun pemain-pemain naturalisasi. Kita bisa lihat dan diakui juga oleh Malaysia tadi bahwa nasionalisme para pemain timnas Indonesia itu memang sangat tinggi, dan juga dapat dilihat dari bagaimana mereka mengakui Indonesia saat mereka juga berlaga di luar negeri. Luar biasa ya. Sampai di sini Lulikania, temani waktu Anda, semoga menghibur Anda semua dan menjadi informasi yang bermanfaat dan menarik untuk Anda simak. Sampai jumpa lagi di next video. Terima kasih banyak.